көрөөччүлэр! Саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бу кэмтэн ыла эһигинниин бииргэ буолуом мин, ыытааччы Нарьяна Сергеева. Бүгүн муус устар алтыс күнэ, оптуорунньук. Салгыы күн-дьыл туругун билсиэҕин. Бүгүн муус устар алтыс күнүгэр Халымаҕа кыралаан хаардыа, Сахабыт сирин киин улуустарыгар сорох сиринэн хаардыа, Халыма алын тардыытынан хотугулуу-илинтэн 10-15 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тыалы тибиилээх буолуо. Атын сиргэ сөҥүүтэ суох. Температура бүгүн күнүс киин улуустарга 6-7 кыраадыс, илин эҥэр улуустарыгар 4-7, соҕуруу 3-5 кыраадыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9-12 кыраадыс тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 9-14, арҕаа сытар улуустарга 0-9 кыраадыс. Халыма Индигир улуустарыгар 17-24, Дьааҥыга 18-22, хотугулуу арҕаа 15-24 кыраадыс тымныы. Дьокуускайга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥ. Күнүһүн киин куоракка сөҥүүтэ суох, Тыал хотуттан сөкүндэҕэ 4-9 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх. Температура күнүс киин куоракка 5-7 кыраадыс тымныы. Салгыы Сахабыт сирин тиһэх сонуннарын Саха сирэ информационнай биэрии билиһиннэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Максим Березин. Соторутааҕыта буолан ааспыт Бэрдьигэстээх нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын дуоһунаһыгар уонна олохтоох салайыныы бэрэстэбиитэллээх органын саҥа састаабын талар быыбарга инники үлэлии олорбут Марк Парфенов баһыйар куолаһы ылан салгыы үлэлиир буолла. Марк Сидорович үөрүүлээхтик дуоһунаһын сүгүүтүн туһунан Горнайдааҕы корреспонденнарбыт кэпсииллэр. Ырыаҕа ылланар хоһооҥҥо хоһуллар Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтэ кэккэ сылларга биллэрдик тубуста. Уулуссалар оҥоһуллубуттара, эргэ дьиэлэргэ өрөмүөн барбыта, саҥа тутуу элбээбитэ тута харахха быраҕыллар. Бу барыта үгүс үлэттэн, сөпкө дьаһанан олорууттан тахсар. Марс Сидорович Парфенов үлэлээбит кэмигэр уопсайынан элбэх материальнай база тутуутугар элбэх үлэни ыытта. Иккис быыбарга талыллыбыта хаамай сөптөөх дии саныыбын. Ити курдук нэһилиэнньэ итэҕэлин ылан, бу күннэргэ баһылык дуоһунаһыгар киириитин дьоро күнэ буолан ааста. Үөрүүтүн үллэстэ улуус общественноһа, араас сылларга үлэлээбит нэһилиэк халайааччылара муһуннулар. Манна Марк Сидорович дастабырыанньаны тутан, бу күнү көрө-истэ кэлбит бар дьон иннигэр андаҕарын биэрдэ. Нэһилиэк олоҕо тупсарыгар, сайдарыгар туох баар билиибин, көрүүбүн, сатабылбын ууран туран үтүө суобастаахтык үлэлиэм. Бу сүүрбэттэн тахха сыл устата тутуу барбатаҕын икки илии этээстээх икки дьиэ тутулунна. Ону таһынан 26 уулусса оҥоһулунна. Итиэннэ бу күн саҥа тахсыбыт Бэрдьигэстээх диэн сэлиэнньэ историятын, олоҕун-дьаһаҕын, дьонун-сэргэтин кэпсиир кинигэ сүрэхтэниитинэн түмүктэннэ. Сайдыы үүнүү төрүтүн хаталлаахтык салайыҥ, Көхтөөх үлэ тэтимин күөстүү өрө оргутуҥ. Айгулия Данилова, Дмитрий Иванов, Саха телевидениета, Горнай. Бу күннэргэ Чурапчыга киһилээх илдьитэ диэн кэнсиэр буолан ааста. Дьааҥы сахалара түөрт улууһу кэрийэн уһун кэмнээх гастролларын Чурапчыннан түмүктээтилэр. Айар үлэһиттэр кытта Лена Дьячковская көрүстэ. Киһилээх илдьитэ диэн дьоро киэһэни Дьааҥыла Чурапчыга тэрийдилэр. 24 күн устата түөрт киин улууһу, ол иһигэр Хаҥалаһы, Тааттаны, Уус Алданы хаппыттар. Сындааһыннаах гастролларын түмүктүүр киэһэ айылгы культура уонна духовнай сайдыы дьиэтигэр буолла. Дьааҥы сахалара хайа культуратын илдьэ сылдьар уратылара үгүстэри сөхтөрдө. Бөлөх салайааччыта Виктор Стручков айылҕаттан айдарыылаах ырыаһыт, музыкант, поэт уонна философ эбит. Улууһугар культура уруулун тутан олорор сүрүн киһи. Дуулаҕа Дьуһал Тойон диэн сэттэ ырыаттан турар рок олоҥхону суруйбут. Бу улахан айымньыттан быһа тардыыны дьон этэргэ дылы тыыммакка олорон иһиттилэр. Хаһан эрэ кыргыс үйэтин кэмигэр Боотур уустартан ойдон Дьааҥы сис хайалыгар тиийэн бүтүн эйгэни үөскэппит өбүгэлэрбитигэр, хайа сахатыгар махтаныы тыына үөскээтэ. Биһи бу кэлэн ситими олохтоотубут. Ол эбэтэр киилээх илдьитэ диэн кэлэммит ытык миссияны толорон баран эрэбит. Киһилээх хайа тааһын бэлэхтэтэн үөрбүт элбээтэ. Ой, манна аан дойдуну иһин көрөн наһаа үөрдүм. Араас музейдарга сылдьан, араас мунньахтарга билии бөҕөтүн ылан ыллым. Нэһилиэк баһылыктарын, нэһилиэк дьаһалтатын кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, санаа атастаһан элбэҕи биллибит көрдүбүт диэхпин баҕарабын. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениета, Чурапчы. Эдэрдэригэр үлэ үөһүгэр сылдьыбыт ытык кырдьаҕастар билигин даҕаны күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьаллара үүнэр көлүөнэҕэ холобур буолар. Биир оннук киһинэн Николай Ильич Данилова ааттыахха сөп. Мирнэй оройуонун ытык кырдьаҕаһа дьол, үлэҕэ уонна чугас дьонун тапталыгар сытар диир. Николай Ильич таас үрэх бөһүөлэгэр ытыктанар киһи. Кини 12 оҕо аҕата, 30 сиэн уонна 10 хос сиэн эһээтэ. Николай Данилов куруук олох үөһүгэр сылдьар. Ол курдук салайар үлэҕэ олоҕун улахан аҥарынан аабыта. Таас Үрэх бөһүөлэгэр 13 сыл сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн, кэлин аҕыс сыл баһылыктаан олорбута. Кини государственнай сулууспа уонна үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Билигин төһө да үлэнэн ситиһиллибит сынньалаҥҥа сырыттар, быар куустан олорбот. Кэтэх хаһаайыстыбалаах, маны таһынан общественнай үлэнэн эмиэ дьарыктанар. Таахтыбына олоруохпун ити ону общественнай үлэнэн дьарыктанабын. Ити ол төрөөбүт өтөхпөр аха уһаайбата диэн оҕонньоттордуун хомуталаан оҥорон турабыт. Аха балаҕаннаах, күрүөлээх, хаалаах. Николай Ильич инники былаана киэҥ, ол курдук кини музей тэрийэр санаалаах. Өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт малларын сөргүтэн, эдэр көлүөнэҕэ хаалларар баҕалаах. Маны таһынан Николай Данилов хоһооннору, быстах кэпсээннэри суруйар. Саха сирэ хаһыакка Ылдьыыс диэн псевдонимынан бэчээттэнэр. Дууһам ис санаам иэдээн ити ону-маны суруйааттыыбын ити лоскуй-лоскуй. Улахан ол арамаан буолбакка лоскуй-лоскуй суруйааччыбын. Николай Ильич төһө да музыкальнай үөрэҕэ суох буолар, ордук байааҥҥа ыллыырын сөбүлүүр. Соторутааҕыта кини хомуурунньуга тахсыбыта. Олоҕу кытары тэҥҥэ хаамсыҥ, чугас дьоҥҥутун харыстааҥ. Итиннэ диэн ытык кырдьаҕас эдэрдэргэ сүбэлиир. Иванна Филиппова, Александр Славов, Алмаастаах край, Мирнэй. Сарсырдаҥы сонуннар бу курдуктар саҥа күн таһаарыылаах буоллун көрсөххө диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа баар телефоммут нүөмэрэ 42 14 39. Сахабыт сиригэр тулаайах хаалбыт оҕолорго анаммыт хонор дьиэ аан маҥнай 1860 сыллаахха аһыллыбыт. Оччотооҕу кэмнэргэ бу дьиэни Чапалов диэн иккис гильдия атыыһыта бэйэтин үбүнэн үбүлээн арыйбыт эбит. Кэлин сэбиэскэй былаас саҕана бу дьиэлэр хонор сир диэн буолбакка, оҕо дьиэлэрэ диэн ааттаммыттар. Онтон Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгэр 1904 сыллаахха 30 оҕолоох бастакы оҕо дьиэтэ тэриллибит. 1961 сыллаахха аан маҥнай интернат-оскуола аһыллыбыт. Бу кэннэ 1986 сыллаахха бу оскуола уларыйан, кэлин республика өйөөһүнүнэн уонна көҕүлээһининэн оҕо дьиэтэ буолан күн бүгүн таһаарыылаахтык уонна үтүө түмүктэрдээхтик үлэлии-хамныы турар. Ол курдук, бу туһунан кэпсии кэлиэхтэрэ Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгин оҕо дьиэтин тэрийээччилэрэ, директор уонна кинини кытары ыалдьыттыаҕа Владислав Петрович Коротов диэн спортивнай суруналыыс. Онтон билигин салгыы Бичик кинигэ кыһатын туһунан сюжеты көрүөххэйин. Биһи сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу биһиги таһаарар кинигэлэрбитин бу Өлүөхүмэ улууһун олохтоохторугар билиһиннэрии, ханнык кинигэлэри таһаарарбытын, оҕолорго да буоллун, улахан дьоҥҥо да буоллун, ааҕааччы киэҥ араҥатыгар туһуламмыт биһиги араас литератураны таһаарабыт. Кинигэ кыһатын үлэһиттэрин кытта биир идэлээхтэр, интэриэстээхтэр кинигэни сэргээччилэр уонна чырайы суруйааччыларын түмсүүлэр көрүстүлэр. Кинигэҕэ оҕону нэһилиэнньэни интэриэһиргэтииһин кэпсэттилэр. Биһи анаабытыгар буола билиҥҥи компьютер бириэмэтигэр, интернет бириэмэтигэр буола бу оҕолор кинигэни ааҕалларын аҕыйаата. Онон буоллаана бу пропагандаламмыт оҕолору кинигэ атардаһатааммыт, төрөппүттэринэн, учууталларынан иҥин туохтааммыт арааһынай культурнай мероприятиялары ыытабыт. Ото бу маннык бичик кинигэ кыһата кэлэн көрсүһүү биэшэрин тэрийбитин хайдах диһанаатыгыт? Болус үчүгэй кинигэннэн кинилэр бу биһиги сахалар суруйааччыларбытын билиһиннэрэллэр, ханнык интэриэһинэй дьоннор баалларын кэпсииллэр, тарҕаталлар. Бу курдук Бичик кинигэни нэһилиэнньэҕэ ааҕааччыларга тиэрдэр тарҕатар халаата ыраах сытар Өлүөхүмэ оройуонун дьонун сэргэтин араас сериялардаах, өҥнөөх, дьүһүннээх кинигэни хамаҕатык тарҕатан, билиһиннэрэн дьон сэргэтин көтөҕөн барда. Ол курдук сахалар мээнэҕэ эппэттэр. Суругунан суруллубут суоруллубат диэн Мария Кириллина, Илья Торговкин, Илья Борисов Саҥа күн Өлүөхүмэ. Эппиппит курдук, Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгин оҕо дьиэтэ быйыл 70 сааһын бэлиэтиир. Манан сибээстээн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар оҕо дьиэтин дириэктэрэ Валерий Григорьевич Савинов үтүө сарданан. Уонна спортивнай суруналыыс, Саха спорт сурунаал редактора бу оҕо дьиэтигэр 1984 сылтан 95 сылга диэри үлэлээбит Владислав Петрович Коротов үтүө сарданан. Үтүө күнүнэн. Күндү ыалдьыттарым көстүүбүтүн саҕалыахпыт. Онтон билигин мин көрөөччүлэргэ санатыам этэ студияҕа баар телефоммут нөмерин 42 14 39. Кэлбит үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибин. Баһаалыста итии чай иһэргитигэр ыҥырабын. Онуттан биллэн туран бу оҕо дьиэтин историятын туһунан кэпсээн билиһиннэриҥ эрэ. Хас 70 сыл устата хас оҕо манна иитиллэн таҕыста уонна иитиллээччилэр тустарынан баһаалыста. Манна этиллибитин курдук ити 1904 сыллаахха биһиэхэ бастакыннан Тойбохойго дьордуом оҕо дьиэтэ диэн аһыллыбыта. Манна бастаан 30 оҕону ылан ииппиттэрэ ол ити бар биллэрин курдук сэрии буола турдаҕына буолбут буолбута. Бастакы директоры манна Семен Гаврилович Кривошапкин диэн ол үүрбаҕа саастаах учуутал киһинэн үлэлии кэлбитэ. Ол бу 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 дьордуом 61 сыллаах харлы үлэтин саҕалаан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн 61 сыллаахтан бу Тойбохойго школа-интернат диэн тэриллибитэ. Ол кэнниттэн 86 сыллаахтан эмиэ хаттаан Тойбохойго эмиэ ити интернат-школа детдомҥа кубулуйан үлэлээбитэ. Ити кэмтэн ыла 86 сылтан ыла эмиэ билигин детдомга үлэлии олорор. Биһиги детдому билигин урукку курдук буолбатка, билигин аныгылыы тииптээх коттеджтарга оҕолорбут олороллор, толору хааччыллыылаахтар уонна то кинилэргэ иитиигэ туһааннаах туох баар тэрилтэлэр бары бааллар. Ол курдук биһиэхэ быйыл эмиэ урут кыра спортивный зал буоллахна быйыл арочный игровой зал үлэ киирдэ. Онон өссө билигиҥҥи кэмҥэ оҕолордору эт-хаан өттүнэн доруобуйалара тупсарыгар өссө күүстээх үлэ барар. Маны таһынан биһиэхэ духовно-эстетическэй иитиигэ икки сыл гор удачный гок көмөтүнэн уонна бэйэбит халкаан тутуубутунан оҕо оҕону сайыннара киин аһыллыбыта. Манна биһиэхэ ити детдомҥа олорор оҕолорбут бары дьарыктаналлар итиннэ иис куруһуга, ырыа, үҥкүү, уруһуй уонна то оҕо сыһыаннаах бары туохтар үлэлииллэр, куруоктар үлэлииллэр. Ол курдук эмиэ ол куруоктартан бүгүн биһиэхэ Дьокуускайга ити муода студиябыт уонна ырыаһыттарбыт кэлэннэр бүгүн концертыахтара. Маны таһынан билигин детдоммутугар биэни оҕолоохпут иһигэр олорор уонна тоҕус оҕолорбут республика араас үөрэҕин учреждениеларыгар үөрэнэллэр үрдүк үөрэххэ орто үөрэх кыһаларыгар тоҕус оҕобут үөрэнэр бу оҕолорбут барыта биһигини кытта сибээстээхтэр уонна биһиги кинилэри бу үөрэҕи бүтэриэхтэр дылы хааччыйан олоробут Сөп оҕолоргут чахчы даҕаны таһаралаахтык үөрэнэллэр, иитиллэллэр эбит. Онтон дьэ ити оҕолорбутун спорт өттүнэн иитэбит такайабыт диэтигитчи. Ону онуоха вопрос биэриэхпин бааран Владислав Петровичка бу хас да сыл устата биһи билэрбитинэн манна оҕо дьиэлэрин спартакиадалара ыытыллаллар этэ. Ону холобура бу билигин хайдах ыытылларый таһыма? Ити аан бастаан 1998 сыллаахха Бүлүү бөлөх улуустарыгар түөрт улууска төрдүннэригэр баары тоһоҕон оҕо дьиэтэ. Ону кэлин Ньурба диэн аһабыллыбыта. Билигин буоллаҕына Бүлүүгэ, Үөһэ Бүлүүгэ уонна бу Тойбохойго үлэлии тураллар. Инти 88 сыллаахха биһиги көҕүлээһиммитинэн синник спартакиада тэриллибитэ. Онно аҥардас спорка эрэ буолбакка оҕолору самодеятельностарын кэлин буоллаҕына өссө педагогическай үлэһиттэргэ Макаренковскай ааҕыылар диэн тэрийэммит билиҥҥи дылы ити бара турар сылын аайы көһө сылдьаннар оҕолор күрэхтэһэллэр бу бэйэлэрин дьоҕурдарын көрдөрөллөр педагогтар опыттарын атастаһаллар. Сөп биһиэхэ көрөөччүлэрбит эрийэн кэллилэр. Истиэххэйиҥ. Дорооболорун. Дорооболорун. Бу 70 сылгытынан бу дириэктэри уонна Поротовы истинник итиитик эҕэрдэлиибин. Бу толоайаах, кыһалҕалаах оҕолору иитии диэн. Улахан эппиэттээх үлэ. Ол үлэҕитигэр дьэ ханнык оҕолору эһиги ылаҕытына олох төгүрүччү тулаайах дуу? Ити бастакы боппуруоһум. Уонна эһиги дьэ бу 70 сыл устатыгар иитэн таһаарбыт оҕолоргут туох түмүктээхтэрий? Киһи биллэр-көстөр специальноһы ылбыт, манна бэйэҕитигэр үлэлии хаалбыт төһө киһи баарый? Инникитин эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Кырдьаҕас учуутал Алексеева диэммин. Баһыба. Так, биһиэхэ биһиэхэ буоллаҕына туох билигин 379 оҕону выпустааты бу 1986 сылтан бу 2009 сылга дылааҕын көрүүбүтүнэн олор истэригэр биһиги бастакы вопрос кэппиэттээтахпына биһиэхэ тулаайах төгүрүк тулаайах оҕолор кэлэллэр уонна ити көрүүтэ истиитэ хаал суох хаалбыт оҕо диэн билиин элбэх холобур ити ийэ аҕа төрөппүт быраабыттан быстыбыт быстыбыт төрөппүттээх оҕолор үксүн биһиэхэ кэлэн иитиллэллэр. Сөп биһиэхэ өссө эрийэн кэллилэр истиэххэйиҥ. Алло, истэбит. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Бастатан туран бу юбилейгитинэн эҕэрдэ. Уонна дьэ бу икки боппуруостаахпын эһиэхэ. Оҕо дьиэтигэр бэйэҕитигэр иитиллэн тахсыбыт үлэһит, спонсор, меценат дьон бааллар дуо диэн. Уонна иккиһинэн бу Сунтаар улууһуттан төрүттээх артыыстар оҕолорго көмө акция оҥороллор да, көмөлөһөллөр да эһиэхэ. Баһыба. Ити итиллэн тахсыбыт дьоннор тустарынан этэр буоллахха бастакы көлүөнэттэн сүрдээх олоххо тардыһыылаах бэйэлэрэ олоххо ситиспит дьоннор олус элбэхтэр. Ол курдук Васильев Яков Афанасьевич диэн Россия үөрэҕириитин туйгуна Саха сирин физкультураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ билиҥҥэ дылы үлэлии сылдьар бу түөрт лаппа тахса сыл үлэлээтэ физкультура учууталына уонна билигин оҕо дьиэтигэр үлэлиир. Григорьева Марфа Афанасьевна диэн эмиэ норуот үөрэҕириитин Россия норуотун үөрэҕириитин туйгуна өр сылларга учууталлаан кини оҕолоро эмиэ детдомҥа үлэлээбиттэрэ, оскуолаҕа үлэлии сылдьаллар. Онтон элбэх, сүрдээх элбэх республика халайааччылар үлэлээбиттэрэ. Ол курдук Ефимов Егор Семенович диэн бу олохтоох хаһаайыстыба министрин солбуйааччы, Алексей Сидорович Амбросьев, Илья Гаврильевич Федоров диэн норуот үөрэҕириитин министерствотыгар үлэлээбиттэр. Итинник ааттыы туруохха сөп. Кинилэр көмөлөһөллөр да? Үгүстэр олус көмөлөһөллөр. Көмө оҥороллор. Аха, сөп үбүлүгүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна манна эбэн этэр буоллахха холоро эһиэхэ үбүлүгүтүнэн сибээстээн кинигэ да тахсаары турар. Бу Сунтаарга ыытыллыахтаах Сергей Зверев ыһыаҕар тэрээһин да бараары турар. Онтон бу бүгүҥҥү күнү ылан көрдөххө, холоро бүгүн эдэр көлүөнэ театрыгар көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ буолуохтаах да? Бүгүн киэһэ алта чаастан биһиэхэ эдэр эдэр театр Эдэр көлүөнэ театрыгар. Эдэр көлүөнэ театрыгар биһиги бүгүн алта чаастан концерттыыбыт. Онно буоллана бу биһиги Тойбохойду төрүттээх уонна бу манна бу Дьокуускайга биһиэхэ элбэх детдомҥа иитиллибит ыччаттардаахпыт. Үксэ бу бу түбэҕэ олороллор. Олор барыларын биһиги бу бүгүҥҥү билиҥҥи детдом ыччаттара хайда иитиллэн тахсан иһэллэрин көрөргүтүгэр уонна концерпытыгар ыҥырабыт. Хассын буоллаҕына педакадемияҕа түөрт чаастан көлүөнэлэр көрсүһүүлэригэр эмиэ ыҥырабыт. Сөп баһыыба. Эһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махталбытын тиэрдэбит. Онтон үлэҕитигэр ситиһиилэри иитиллээччилэргэ сырдык суолу баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Тюльпан Голландия киэн туттар национальнай сибэккитэ буолар. Кини дьиҥинэн Азияттан төрүттээх, Нидерланды королевствотыгар хайдах тиийбитэ кэрэхсэбиллээх. Ол эрэн история кэпсииринэн сибэккини аан бастаан француз ботаник учуонайа Карлус Клезиус арыйбыт. Киниэхэ бу кэрэ сибэккини Австрия посола бэлэхтээбит. Бу кэмтэн саҕалаан Голландияҕа тюльпан 6000 араас көрүҥүн үүннэрэллэр. Норуот сөбүлүүр сибэккитин туһунан Нидерланды королевствоттан билсиэҕиҥ, эһигини онно Антонина Семенова уонна Константин Тимофеев сирдиэхтэрэ. Нидерланды королевствотын кин куоратынан Амстердам буолар. Бу ураты эриэккэс, дьикти көстүүлээх куорат. Тыыча күүс муостанан силбэһэн, барыта тоҕуһан арыы былаһын тухары тэлгэнэн сытар. Венециятааҕар элбэх ханааллардаах. Ол устун оҥочо дьиэлэри көрүөххэ сөп. Олор анал миэстэлээхтэр, аадырыстаахтар, цивилизация бары көрүҥүнэн хааччыллыбыттар. Газ уот тардыллан, оҥочо дьиэлэр былдьаһык буолбуттар. Голландецтар муораны сиргэ кубулутаары айылҕаттан айыллыбыппыт диэн күлсэллэр. Кырдьыга да оннук. Миэлиҥсэлэрин көмөтүнэн муораны үтэйэн, уу ылар куттала суоһуурун тохтотон, быһыт, даамба тутан, сирдэрин үс гыммыт биирин бэйэлэрэ оҥостубуттар. Ыал олоҕо-дьаһаҕа туох наадалааҕынан барытынан хааччыллыбыт. Ытык укулааттарын тутан, чэгиэн, үрдүк бородууксуйалаах сүөһүлэрин иитэллэр. Минньигэс, иҥэмтэлээх, бастыҥ хаачыстыбалаах астара-үөллэрэ аан дойду эргиэнигэр тахсан хамаҕатык атыыланар. Эбии дохуоту биэрэр дьарыктаахтар. Мастан кыһан, оһуордаан ойуулаан, атах таҥаһын оҥороллор. Голландецтар алмааһы кырыылааһыҥҥа иннилэригэр кими да түһэрэр санаалара суох. Айылҕаҕа көстөр хара, кыһыл алмааһы манна көрүөххэ сөп. Саамай кыра бриллианы чочуйан, аан дойду рекордун олохтоон, Гиннес кинигэтигэр киирбит биллэр маастар Паулина Вильямс илэ бэйэтинэн бу үлэлии олорор. Амстердамҥа сүпсүгүрэ, ыксыы, кыйахана, табаах тардан бусхата биитэр итириктии сылдьар киһини көрбөккүн. Эдэрдиин кырдьаҕастыын королеваларыгар тиийэ бэлиһиппиэт тэбэллэр. Бэлиһиппиэт ахсаана массыынатааҕар элбэх. Голландецтар уһуннарынан аан дойдуга тэҥнээхтэрэ суох. Ол курдук тюльпан дойдутун эр киһитин үрдүгэ 1 миэтэрэ 85 сантиметр. Англичаннары уонна американецтары 10 сантиметрынан куоһарбыттар. Өйдүүн-санаалыын көнө бюргердэр киэһэ түннүктэрин саптыбаттар. Итинэн кинилэр дьонтон тугу да кистиирбит суох, кыбыстыылааҕы тугу да оҥорбоппут диэн этэллэр. Амстердам килбэйэр киинэ Дам болуоссат. Олохтоохтор этэллэринэн, манна аан дойду ахсыс дьиктитэ баар – хоруол дыбарыаһа. Хас биирдии оҕо бу дыбарыас турар сыбаайатын ахсаанын бэйэтин биэс тарбаҕын курдук билиэхтээх. Онтулара 13 659 устуука эбит. Соччо дууп маһы Скандинавияттан тиэйбиттэр. Бүөтүр Первэй манна кэлэн хараабылы тутарга үөрэммит. Онтон ыла нуучча тылыгар муора терминэриттэн ураты маҕаһыын, зонтик, апельсин, бэл бүрүүкэ диэн голландскай тыллар киирбиттэр. Амстердамы үтүгүннэрэн Санкт-Петербург тутуллубут, халааҥка оһох үөдүйбүт. Өссө 1725 сыллаахха ыраахтааҕылаах нуучча сиригэр Голландияттан оҕустар аҕалыллан, аатырбыт холмогор боруодата үөскээбит. Онуоха голландскай хортуоппуй сахатыйбытын эбэн кэбис. Онон биһиэхэ олох сайдыыта, цивилизация тэтимин күүһүрүүтэ Голландияттан умнастанарын умнар сатаммат. Быйыл Улуу Кыайыы 65 сылын көрсө Үөһээ Дьааҥы уонна Дьокуускай маршрутунан хайыһар десана айаннаата. Онтон бу десант кыттыылаахтара бүгүн биһиги студиябыт ыҥырылаах ыалдьыттара билсиҥ хамандыыр Виктор Стручков, салгыы ыалдьытты кэлэн олорор Олимпий Потапов, кини кэннэ Дмитрий Эверстов уонна Василий Окладников. Десантниктар үтүө сарданан. Дьокуускайга иннаан кэлбиккитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин, настроениеҕыт хайдаҕый? Настроение үчүгэй, бэт. Үчүгэй. Сөп. Оттон биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэйиҥ. 1945 сыллаахха олунньу 15 күнүгэр хайыһар десана Кыайыыны көрсө 16 хонук устата айаннаан Дьокуускайга кэлбиттэр. Бу кэннэ 40 сыл буолан баран аҕыс киһилээх бөлөх бу маршруту Дьокуускайтан Үөһээ Дьааҥыга диэри айаннаабыттар эбит. Онтон үһүс төгүлүн Кыайыы 65 сылын көрсө Дьааҥы уонна Дьокуускай маршрутунан түөрт хорсун хоодуот Сахабыт сирин чулуу уолаттара бу Дьокуускайга 16 хонугунан айаннаан кэллилэр. Кинилэр бүгүн кинилэри бүгүн эһи көрөҕүт. Онтон дьэ бастан туран Виктортан ыйытыам этэ эн хамандыыр киһи быһыытынан бу айаҥҥа туруммуккут сыалын-соругун туһунан хайдах туруммуккутун билиһиннэрэр. Онтон сыалы-соруга диэн улуу өрөгөйдөөх кыайыыны көссүү булар. 65 сыла Улуу Кыайыы. Ону таһынан дьаҥ оройунан олохтоммута 80 сыла булар. Уонна бу 1905 1985 сыллааҕы пробег кыттыылаахтарын чиэстээһин кинилэр памяттарын санатааһын диэбит курдук. Так, онтон бу хаҥа хамаанда буллана былырыын баччаларга булу примерно Олимпийдыын бей былааннаммыппыт. Пробег оҥорбуккей диэн Олимпий Андреевич аҕата эмиэ кыттыылаах 1985 сыллаахха Дьокуускайтан Верхоянскайга дылы айаҥҥа кыттыбыта. Биһиги икки олорон сүбэлэһэн элбэх киһитэ суох команда тренер диэн буолта. Онтон Аспыт сыллардааҕы полис группа командирыгытта Виталий Егоровигытта бустубуппут, кэпсэппиппит, киллиин сүбэлэспиппит, оптимально хаски бар буоларын уонна маршрутугун разработкалыырга Виталий Егорович элбэх көмөнү оҥорбута. Сөп урукку хамаанда курдук эмиэ 16 хонугунан айаннаан кэлбит эбиккити. Онтон 16 хонугунан айаннаан кэллибит, 2 хонук аарыһынньаммыппыт. Биир хонугун Эндебалга, биир хонугун Сэбэҥкөлгө. Сөбөтөн Олимпий эппиттэр эппиттерин курдук ити эн аҕаҥ иккис десаҥҥа кыттыыны ылбыт. Бу туһунан баһаалыста билиһиннэр эрэ. Бэйэҥ бу хайдах быйыл кыттыыны ыла сылдьаҕын? Кылгастык билсиһиннэрдэххэ, аҕам Андрей Семенович Потапов кини 1915 сыллаахха кыттыыны ылбыта. Кини бэйэтин билигин урут бэйэтин эдэр кэмнэригэр эмиэ физкультура учууталын үлэлээбитэ. Ол курдук мин кини уолум батыан эмиэ билигин физкультура учууталын үлэлии дьон Арылаах орто оскуолатыгар. Уонна бу 1915 сыллаахха сүүрбүт кини суолунан эмиэ бу хайыарынан хатылаатым кини хуолун тэлэн диэби курдук. Уонна 1995 сыллаах кыттыылаахтар аҕа көлүөн уһулларынан эмиэ бу күүрэн бу Дьокуускай куораты буллубут. Сөп оттон 16 хонук устата биллэн туран мүлчүргэннээх сырыыта суох ааспата буолуо. Ону уолаттар ким билиһиннэриэҕэй туох мүлчүргэннээх сырыы буолла, онуттан интэриэһинэй түгэннэр баар буолуохтара дии. Дмитрий? Бу айыммытыгар улахан үрдээх мүлчүргэннээх сырыылар бааллар этэ. Бастаан дьэ куорат тоҥонорбутугар халлааммыт тымныыта үрдээх этэ, хасыда дьыбардаах, чотон 5 градуска тиийэ тымныы булааччы. Онтон бу бэттэх соҕуруу диэки кэллэхпит аайы сылыйан испитэ. Биир онтон туох киирэ диэн Нуора үрэҕэ диэн баар Кэбээйи улуугар. Онно сүрдээх тыаллаах дойду уонна сүрдээх тааҥнаах, тарыҥнаах. Ону турдахына тыал бэйэтэ өйдөр, кэннибититтэн тыал этэ. Инньэ гынан хайа сүрдээх таҕыл тириэ этэ. Хайа бытал түргэнник бардаҕына бэйэбит тохтоорубут бытаардарыбыт охтон тохтотор этибит уонна киһи хайдах тохтоппот этэ бүтүннүү килэҥ муус инньэ гынан ол ол быыгара сыһыы кирдэрдээх ол иһин хаабатаххына тохтообатаххына киһи уугун түөн сөп ити уонна туохха эмиэ тумара үрэҕэр эмиэ оннук этэ Онно тыалбыта сүрдээхтик үүрбүтэ. Бу этэргэ дылы массыына уһуолугар туох да аҥын-аҕыҥ сүрдээх элбэх. Онно оҕуттаххына таҥаҥ бүтүннүү аҥын-аҕыҥ буолар диэбит курдук массыына арыыта. Ити уонна Сөп. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрэ истиэхэйин. Алло. Дорооболорун. Бу Кыайыы 65 сылын көрсө эһэлэккит Иранаабыт өйдөбүнньүк хайыһар сүүрүүгүт үтүө дьыала. Эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ махтал буолун. Дьэ уонна бу туох дьарыктаах, туох идэлээх дьон эрбэттэр олороҕут эһиги? Так, мин бэйэм идэбинэн быраспын. Верхоянскай сырбыга уонча жыл врач-стоматологын үлэлиибин. Олимпий Андреевич физкультура учуутала, Дмитрий эмиэ физкультура учуутала, Окладников Василий Элгэс ыччатын лидера диэххэ сөп уонна кини булдунан дьарыктанар. Бары улуус чулуу спортсменнара буолабыт. Сыбатаһама чулуттан чулуулар маннык айаҥҥа турунар буоллахтара дии. Онтон аха өссө биир звонок кэллэ биһиэхэ истиэххэйиҥ. Алло, истэбит. Алло. Истэбит, үтүө сардан. Үтүө сарданана. Бу хайыһардьыттар тугунан трассанан кэлэллэр дуу эбэтэр эбэтэр тыы быыһынан таах үлүбээй компаһынан бара тураллар. Хайдай туспа суоллааххыт дуу биитэр хайдах айаннаан кэлбит? Бу маршруппут сурда дугалаах өрүөнэн барбыта бастааҥыта. Онно кыра хуол баара, а так хурдаахтан ыла уже хуол бүтэн тоҥуу хаарынан буран хуолун кэнниттэн айаннаабыппыт. Икки буран сопровождение барыта, индевалга дылы. Ол кинигэ барҕа махтал буоллун чукураптарга. Сабаттан айыңы тархан буллаа ди? Айымы тархан. Онтон нур өрөҕөр, онно уже масына хула биллибэт, алах тух барта муус, килэҥ муус. Сөп, Василий, бу десаҥҥа эн саамай эдэр десантник буолаҕын. Ону холобура, дьэ, кыттыгын туох дии саныгыный? Туох өйдөбүл хаалла эйиэхэ бэйэҕэр? Мин этим этэ. Бу кыттыппар наадоя хайдаҥаллым тыынча 100 километрге хиве хагын бу уйдыр бу тije удуп үөрэтэн билсэн көрсөн эн мин десен өйөөн өйдөөн Онно хаабытым диэн биэрээбитим диэн улам-улам айылҕан тупсан иһэрэ.